Nā, kua āta noho ngā māngai tōrangapū Māori o te Rōpū Reipa ki te mātakitaki i ngā korikoringa o te Rōpū Torangapū Māori i runga i te whakapono ka taea e rātou te katoa o ngā tūru Māori te kapo matamata hei te tau e tū mai nei. E mea ana a Shane Jones kei runga kē te tohu o te mate i te upoko o te Rōpū Torangapū Māori e iri ana, kei tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara ia e tatari mai ana inaia tonu nei. Tēnā koe Shane. Kia ora. E hoa e hiahia ana Rāhui Kātene ki te takahi anō i te ara tōrangapū hei kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori. Ō whakaaro? Horekau ōku kupu taunu i a Rāhui. Otirā māku ki a tātou, ki te kāhore a Tariana e rata ki a Rāhui, e kore rawa atu a Rāhui e whiwhi. Taku whakapae ko Rāhuitia e Tariana tēnā tūru mō tētahi o wāna ake. Nō reira, kāre koe i te kite oranga i roto i a Rāhui mō te Rōpū Torangapū Māori? E kore, māku ki a tātou, ki te kāhore a Tariana e manaaki i te whakaaro kia tū ai a Rāhui, e kore rawa atu a Rāhui e tū. Engari ahako ko wai te tangata, muri mai i a Tariana taku whakapae, Ā, ka hoki mai tēnā tūru ki a mātou ki te Rōpū Reipa. Te āhua nei ka riro i Te Ururoa Flavell te tūranga kaiārahi o Pita Sharples. Hei tā Flavell e pai ana ki a ia kia mahi tahi ia ki a Reipa, ki a Nāhinara rānei, engari ko te pātai nui kē pea, e pai ana rānei kia mahi tahi koutou o Reipa ki a rātou o te Rōpū Torangapū Māori? Ā, kua puta i a David Shearer te kupu whakamarire ki a Te Ururoa. Nā Shearer i kī i mua ko Te Ururoa he mema mō, nō, nō tō mātou rōpū Reipa. Ko raua e mātou pēnā e tika ana tēnā kōrero. Engari, ahakoa ko tēhea o ngā tūru e hoa, ko mātou kei te whakawerawera kia hoki katoa mai ai ngā tūru ki a mātou. Ki te kāore, kātahi ka tirohia kei a wai rānei te, te rahinga, kei a wai rānei te itinga o ngā tūru. Shane, i kī koe i te tīmatanga o te wiki nei, ko Pita Sharples tētahi o ngā minita i ngā take Māori ngoikore i roto i tō maharatanga. Engari, nāna ētahi pūtea mō te mātauranga Māori, mō te reo Māori i rapu ake, i tēnei wā kei te āwhina ia i te kāwanatanga i roto i tā rātou rautaki reo Māori. I aha kē a Reipa hei oranga mō te reo? Ā, me mahara tātou, me i kore mātou ko kore rawa atu pāho Māori e tū. Me waiho i taku whakautu kia pērā. Tua atu i tēnā, ā, ko te, te ao tōrangapū e, e, pēnei me tā umanga i kī ai, ehara i te mea he tiddlywinks tā mātou e mahi nei i roto i te Whare Pāremata. Ā, ētahi o ō mātou kupu, ā, e whiua ana, he koi, engari e kore rawa atu ahau e, e makere i ēnā kōrero ōku. Waiho a Pita hei whakarangatira i ō tātou tikanga me tō tātou reo, Tā te mea kāore he tangata tua atu i a ia hei i whakatairanga i ngā tikanga i te wā i te āhua ngoikore i roto i a Ngāi Tāone mā, engari tana tū i roto i te Whare Pāremata me te mea nei i ngohengohe ia hei tonotono mā te rōpū rei, mā te rōpū Nāhinara Kāwanatanga. Me kōrero tāua mō Reipa i āianei kei te whakatū tikanga hou koutou e hāngai ana ki ngā tono a ngā tāne me ngā tono a ngā wāhine kia tū hei māngai mō Reipa ki tēnā rohe, ki tēnā rohe. He aha ngā whakamārama mō tēnā tikanga hou a koutou? Ināianei kei te takiwā o te 42 paiheneti hira wahine, kei waenga tonu i a mātou tō mātou kāhui tōrangapū. Ko te hiahia kia eke atu ki te 50 hei te whā rima atu tau pea. Mā te wā e titiro, ka haria tēnei take ki te aroaro o tō mātou hui ā-tau, kātahi ka wānangatia, ka tātāngia pea, tā te mea e rua kē ngā tirohanga, me kaua tātou e whakataha i ngā kahurangi o te, o tātou tuahine, ngā wāhine, engari me kaua noki e whakataha he tangata e whai pūkenga ana, pēnā ehara ia i te wahine. Shane, hei whakatepe ake, i tēnei rā, 145 tau ki muri, ka whakatūria ngā tūru Māori ki roto i te Whare Pāremata i runga i tērā maharatanga ake ki tērā wā. Ka whakataetae rānei koe i te tūru Māori o Tāmaki Makaurau hei tērā tau? Āe, koia tēnā tāku e hiahia nei, e rapu nei, ahakoa taku kāinga ināianei ka hau i neke atu ki te kerikeri, engari ko te, ko ngā whakatau pēnā ka oti i a mātou i roto i te pāti hei te paunga o tēnei tau ahu atu pea ki te tau hou, tatari ana mātou kia rohea ngā tūru Māori hei, ka pau te wā i whakaritea hei tuku pōti mā tāua te Māori pēnā ū rānei ki te rārangi Māori, Peke atu rānei ki te rārangi auraki. Pai tonu te kōrero ki a koe Shane, kia ora rā.